Hello student, now the question number 10 of exercise 2.2. The number of boys and girls in a class are in ratio. Okay, there in our class normally there are boys and girls. So the number of boys and girls are given in ratio. The number of boys is 8 more than the number of girls. First, their ratio is given, and second thing is given, which is the number of boys is 8 more than the number of girls. Means in the classroom the strength of boys is more 8 more in compared to the girls. So what is the total class strength? Means we have to find what is the total number of students in that class. Means number of boys and number of girls. Okay, here total strength है means total students, and total students is number of boys and number of girls. So number of boys plus number of girls. So it means first we have to find the number of boys and number of girls, and when we add them, number of boys and number of girls, we'll get the total class strength. Okay, ratio I already explained the question of ratio in 9 and also in question number 5 also. Okay, let's see the solution of question number 10. First we'll write the given part and given the ratio of the number of boys and the number of girls. So ratio of number of boys to the number of girls. Okay, what ratio? Number of boys to number of girls. हम इसके प्लेस पे ऐसा नहीं लिख सकते नंबर ऑफ गर्ल्स टू द नंबर ऑफ बॉयज. ओके, इट इज गिवन नंबर ऑफ बॉयज टू द नंबर ऑफ गर्ल्स इज 7:5. So we'll let, just like the question number 9, let the number of boys, its ratio is 7:5. So number of boys is 7x and number of girls is 5x, because we are removing ratio by with a variable, and here we use a variable x. Okay, first that is number of boys. So first ratio means जो ratio का first है 7, वो boys के लिए represent करेंगे. So number of boys is 7x and second is number of girls. So second ratio is for number of girls, which is 5x, and it is given the number of boys is 8 more than the number of girls. Okay, so now according to the question, number of boys is 8 more than the number of girls. So what is the number of boys? Number of boys is 7x, and what is given? 8 more. I already explained you in question number 1 and 2 what to do for more. We are adding that number. Okay, कौन सा नंबर दिया है यहाँ? 8 मोर. सो हम किसको ऐड करेंगे? 8 को टू द नंबर ऑफ गर्ल्स, एंड नंबर ऑफ गर्ल्स इज 5x. ठीक है, ये इक्वेशन आपको बनाना आना चाहिए. अगर इक्वेशन बन जाती तो वैल्यूज हम इजीली फाइंड कर सकते हैं. सो हमको ये गिवन है नंबर ऑफ बॉयज़ इज 8 मोर. तो नंबर ऑफ बॉयज़ इज 7x, 8 मोर प्लस 8 टू द नंबर ऑफ गर्ल्स. नंबर ऑफ गर्ल्स इज 5x. सो 7x इक्वल 5x प्लस 8. नाउ वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ x. अगर x की वैल्यू आ गई तो हम यहाँ पर x की वैल्यूज पुट करके नंबर ऑफ बॉयज़ और नंबर ऑफ गर्ल्स फाइंड कर सकते हैं, और उनका सम करके टोटल स्ट्रेंथ क्लास का फाइंड कर सकते हैं. सो 7x माइनस 5x इक्वल 8. 7x माइनस 5x 2x इक्वल 8, और x इक्वल 8/2. 8/2 इज 4. x की वैल्यू आ गई 4. नाउ नंबर ऑफ बॉयज़. सो नंबर ऑफ बॉयज़ इक्वल, we let 7x, so 7 into 4. 7 into 4 which is 28. So number of boys in the class is 28, and now number of girls. Number of girls we let 5x. So 5 into 4. 5 into 4 20. Okay, see, boys is 8 more than the number of girls. Now but we have to find total strength of the class. Thus total class strength equal number of
boys plus number of girls. Okay, total class strength equal number of boys plus number of girls, and number of boys is 28, so 28 plus, and number of girls is 20, so 28 plus 20, and 28 plus 20 is 48. So there are total 48 students in that class. Okay, for ratio we are using a variable to remove that ratio. So ratio of number of boys and number of girls, so let number of boys 7x and number of girls 5x, and it is given number of boys is 8 more than the number of girls. हम ये 8 को 7 में प्लस नहीं करेंगे क्योंकि हमको number of girls और number of boys को इक्वल करना है. तो boys 8 मोर है तो गर्ल्स कब इक्वल होंगे, जब गर्ल्स में भी हम +8 कर देंगे. ठीक है, बॉयज़ तो ऑलरेडी एक मोर है, तो हमको जब बॉयज़ और गर्ल्स को इक्वल करना है तो +8 किस में करेंगे हम, गर्ल्स में, क्योंकि ऑलरेडी बॉयज़ ये हॉस्टल में गिवन है कि बॉयज़ 8 मोर है गर्ल्स से, तो वो इक्वल तो हो नहीं सकते. तो इक्वल कब होंगे, जब हम नंबर ऑफ़ गर्ल्स में 8 प्लस कर दें, दैट्स इट. उसके बाद x की वैल्यूज़ फाइंड करके हम यहाँ 7 और 5 के साथ प्रोडक्ट करके नंबर ऑफ़ बॉयज़ और गर्ल्स फाइंड करके उनका सम इज टोटल स्ट्रेंथ ऑफ द क्लास. That's it.